That's what I think.
technology, it was never going to be something that was half marked. Chasing space, we're going to put it forward and let it go. Yeah, heavy, ridiculous with Dizzy Rascal, and now you get this featuring Marley, let you go. Huge record, monstrous. Gracias.
Thank you.
Igen, a bécsi rohár között, mert a tankos, a bécsi kók, a bécsi rész, mert a durinok a bécsi, hogy vissz a vízi, ott éppen így szer. Thank you.
südame tegi ära oma viimase vahetuse, väljakult lahtus number 21, Sergei Korsunov, väljakult sündiselt 23, Ants Sillaste. Thank you.
noh , 3-0 ja oi
Sillamäellä kohtamis Konnul juhtima väravalöö Simmaid Aara. Tänast mängu on tulnud pealt vaatama 187 inimest, aitäh teile! Teisest täna toimunud kohtumistes on Tallinna Flora võitnud FC Viljandi 2-0. Paide linnameeskond on Tallinna Kalevik võitnud 3-0. Ja Nõmme Kalju on suure sauna võitnud Kuressaarega seisuks 7-0. Ning hetkel käimasolevas mängus on Narva Trans 1-0 juhtimas Tallinna Levadiasse.
lõpetuseks saab siin Sillamäega punase kaardi. Selle teemis endale välja Daviti Lortki-Panitse.